Sa video, mahihiling ang duwang nakahigdang lalaki sa atop kansarong residensya sa Barangay 15 Ilawod, Legazpi City, alas 9:25 kasubagong aga. Pigtarabangan ng mga inikan personahes kan Bureau of Fire Protection na maibaba sa naon ng bita na harong, makalihis na makuryente. Pigbisto ang mga biktima na sinda Emmanuel Galvez asin Romel Abinio, parehong residente kan Barangay 59 Puro, Legazpi City. Istorya kan katrabaho kan mga biktima. May pigtatrabaho sa taas kan harong ang duwang biktima. Kan madangog niya ang mga ining nagsuriyaw asin naghahagad na nin tabang. Ay, nagsakit po ako, madam. Iniling ko po sinta kung anong nangyari sa inyo. Ngayon ko po, hando sa inyo sinta dyan. Siyempre po, madam, mamundo man ako. Pag-rib ako, nagsulo na sana ako. Hindi mo po inipinimbayaan, may halo ako. Nakamatimanin makusog na pagsabog sa nasabing harong ang residenteng si Ann. Hasta sa nakilingan niya na sa nadaan na nagkikimig-kimig na ang mga biktima. Maagi po kaya ako diyan, tama-duty ako digdi sa sa barangay. Paglagpas ko po diyan sa sa may harong ninda, biglang nagputok, makusugon talaga siya sa putok. Ang kala ko sumotor ang nagputok. Tapos dalagan ako digdi. Paghiling ko, bako man pala ng motor, nagluwas pa nga ni sinda tapig check ninda sa motor. Tapos bigla akong naghiling, parang may nagipilik-pilik na duman sa sa taas kan bubong. Tapos kaya ako nagparasuryaw na, tapos nagluwas man digdi so juting tanod. Sige na kaming agad kita bang, nagruluwas na. Sagud na agad na sa nag-call na sa 911, tapos sa BFP yung secretary kan barangay ni. Tulos man na inapod ni punong barangay Erlim Azotea ang insidente sa otoridad, kaya marikas na naidara ang mga biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Baka andod ako, sumina bitso sim sa flashing ninda sa wire, dispatch ito so nakurinti sindang luwa. Tapos so tagsadir nga ni, kan building, pigpaparama na sinda, na mag-ingat yan, na may wire dyan. Kaya aksidente, siguro na dahil na-reparo kay maray kan duwang trabador, siguro piling tuminama so daran nilang flashing. Ang flashing baga, yero yan. Piling tuminama duman sa wire, dispisin na kurinte. Huli kan insidente, liwat man na nagpagirumdom ang manihamiento kan Albay Electric Cooperative sa publiko na mas maging rigmat ngani maibitaran ng siring na pangyayari. Pigkahagad naman po sa mga member consumers na kung may mailing na mga downed or ining mga dropped wires, ipaaram po yan tulo sa muya and then po maghimunin mga electrical works near that kasi ito na nga po, pwede po yan magkausa ng aksidente. Sa ngunyan, padagos pang pigbubulong ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.